Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nam tsoom txiv txhua leej txhua tus dua yog tshwj xeeb tshaj plaws yog ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Es yog li ntawd caw mej tau los ntsib kuv dua nyob rau lub sij hawm no, uas yog hnub no kuv yuav lug tham txug ib qho xov xwm ntshaus sab tu sab uas yog lug ntawm tij laug Kaus Loos tus tij laug tsev neeg, uas yog nyob rau ob hnub nrog lug ntawd uas Kaus Loos haj yus li ob tug tus nam hluas uas ntxawm ntawd, nws kuj tau xam phaj tau nws yuav moog Mis Kas yog. Ces yog li ntawd Kaus Loos ob tug ob nam txiv kuj tau tuav nyuj ua rooj mov noj es yuav xa tus nam hluas moog sab ntuj tim ub. Ces yog li ntawd kuj yog has tas kuj tsis muaj neeg hauj lwm txaus hab tsis tau tes hab. Ces Kaus Loos ob tug txhaj tau hu xov tooj tuaj rau tus tub Ej hab tus nyab Ej ob tug has tas kom moog pab ob tug tua nyuj hab moog pab ob tug ua hauj lwm no na yog. Ces lub sij hawm ntawd los nyag yeej maj maj nyag qav nyag num hab ces tsis ncu qab saib tus me nyuam uas yog Kaus Loos tus tij laug tus me nyuam ntxhais yau uas yog tus ntxhais ntxawm kag. Es yog li ntawd kuv yuav muab daim duab coj tso ntawm kuv sab no yog tus me nyuam ntxhais ntawd ces yog tus no na raws li qhov kuv paub os na. Mas yog li ntawd Kaus Loos puab tus nyab Ej ntawd los yog Kaus Loos tus tij laug tus nyab Ej ntawd nws kuj tau tsaav tsheb lug. Ces ob tug kuj tsis ua zoo saib ces kuj tau ua tsheb luam los yog ua tsheb tsuj rau Kaus Loos tus tij laug tus ntxhais ntawd tau tag lub neej txuj sa lawm. Mas kuj ua rau tus me nyuam ntawd tsis tshua zoo saib pes tsawg lawm. Mas yog li ntawd Kaus Loos hab nws tus tij laug nrug rau tsev neeg cov kwv cov tij txhaj li tau sib sab laj es txhaj li muab npug ca tsis pub tso tawm saum huab cua. Vim has tas tam sim ntawd nws yog yug me nyuam, tab sis yog thaum yus muab tso noog rau luag pum lawm los yog has tas tshwm saum huab cua lawm, thaum ntawd yuav yog nom tswv li me nyuam lawm. Ces tsam ib ntsis thaum ntawd luag ho yuav has li caag rau yus cov ua nam ua txiv los kuj muaj. Ces yog li ntawd txhaj txav txim sab muab tus me nyuam ntawd coj lug mus zais taag lawm, twb muab sib tham taag tom qab no lawm. Es yog li ntawd tij laug Kaus Loos tus tij laug mam li muab coj lug tham qha rau peb sawv daws tau paub tau hnov ua ke xwb. Mas yog li ntawd tau pum lawm kuj nrug tij laug Kaus Loos tus tij laug ntawd tu sab kawg nkaus li. Ib sij huam xwb es tus me nyuam cia li taag txuj sa lawm, uas yog tus nus hab tus nyab tau luam tus muam tau taag lub neej txuj sa lawm. Mas nyob rau cov lus uas kuv tau hnov no mas yog lus ntawm tij laug Kaus Loos tus tij laug, nws tau has tawm nyob rau nws tshooj YouTube. Mas nws kuj quaj quaj tu sab kawg nkaus li ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Mas yog li ntawd kuv pum tau tas qhov nuav yog ib qho teeb meem uas ua rau peb txhua leej txhua tus yeej xav tsis txuj li. Yog muaj mob muaj nkeeg muaj lwm yav es tau taag lub neej txuj sa ces kuj tsis pum qaab has, es kuj muab pov rau txuj hmoo. Tab sis ib tug me nyuam cug cug ntxim ntxim hlub taag zog es nyob nyob es cia li raug tsheb muab luam li no lawm. Tu sab kawg nkaus ib tsoom kwv tij sawv daws. Peb ua neej nyob, luag tej laus has tas paub hnub nuav tsis paub taag kis, ces yeej zoo li nuav na. Tsis has luag los yog yug li os. Luag los muaj me tub me nyuam, yug los muaj me tub me nyuam na. Es yuav tsav tsheb moog qhov twg los yog has tas yuav tso me nyuam nyob qhov twg los peb yuav tau saib xyuas peb tej me nyuam kom zoo hab. Tshwj xeeb yog yug cov uas muaj tsheb luj lawm na. Cov uas muaj tsheb luj es yug rov qab luab yug tus me nyuam uas tau taag huab neej txuj sa mas muaj coob coob kawg nkaus lawm. Tsis yog peb Hmoob twb txhaj muaj, mab su los yeej muaj ib yam nkaus hab na, cov uas yug rov qab luam yug tus me nyuam lawm. Uas me tub pum uas yog nyob rau tsheb no sub na, uas yog Pheej Hmoo uas nyob rau tom Nyab Laj na yom, nws kuj tau ua tsheb rov qab luam nws tus me nyuam tuag lawm ne. Qhov no mas peb yeej tsis paub li os, peb cov uas muaj tsheb luj lawm no ces lub sij hawm thaum yus maj maj ntawd na yus tsis nco qab txug dab tsi lawm na. Yus xav tas ib zag yuav xwm ib zag no yom, es yus tsis ncu tas txuag tas tsam muaj aub puag qab plab tsheb lauj, las tsam muaj me nyuam ho nyob hauv qab plab tsheb tos yus lauj no na, ces tsis ncu qab saib li. Ces yus muab yus tej tsheb coj mus nres rau tom tej tog tsev li no xwb na. Ces me nyuam tsis paub dab tsi ces me nyuam nkag mus ua si hauv qab plab tsheb los kuj muaj na. Ces yog li ntawd txawj ua rau tsheb luam. Mas yog li ntawd xav ceb tom mus rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa hmov tshua sawv daws, tshwj xeeb yog peb cov muaj tsheb na. Yus cov uas yus muaj tsheb luj lawm los yus yuav tau xyuam xim hab. yus muaj me nyuam lawm yus yuav mus qhov twg, yuav tsum saib zoo zoo tso mam mus. Saib lawm tsis muaj tsheb tsis muaj dab tsi nyob qab plab tsheb lawm los yus mam li mam mus na. Yuav maj npaum li twg los maj li os ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Qhov uas yuav ua rau peb pom phais tshaj plaws mas peb yuav tsum paub ceev faj ntawm peb tus kheej. Yus tas txuag tas yus muaj me nyuam mog nyob rau ntawd, me nyuam yau yau nyob rau ntawd, es yus yuav mus qhov twg los yuav tsum saib tom ntej tom qab seb puas muaj me nyuam rau. Los yog has tas leej nam tsav tsheb lawm ces kom leej txiv yog tus saib kev, leej txiv tsav tsheb lawm ces kom leej nam yog tus saib kev, es mus dhau ntawm tog tsev ntawd kom saib muaj me nyuam yau rau mam li caij tsheb mus, mas nws txhaj pom phais rau yus, txhaj yuav tsis muaj npa has tsis kawg ua pas ti hej rau yus tsev neeg na. Mas kuv pum tau lawm has tas tij laug Kaus Loos tus tij laug no quaj quaj kawg nkaus li, kub sab kawg nkaus. Peb ua neej nyob ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, tsis hais yus kwv yus tij yus nam yus txiv los yog tus qhua los xij peem na, peb ua dab tsi los peb yuav tau paub mob sab hab, peb yuav tau paub xyuam xim hab. Tsis hais mus laj mus teb mus laj mus kam los mus dab tsi li os, ua dab tsi los peb yuav tau xyuam xim tag nrho. Tsis yog tsav tsheb hauv tsev xwb, tsav tsheb mus tom tej kev los peb yuav tau xyuam xim khuv xim, maj moo mam saib. Yus tsis paub has tas yus zam luag tsam luag tsis zam yus na. Nyob rau ntawm qhov teeb meem ntawm nuav ces raws li uas Kaus Loos tus tij laug tus nyab Ej hab tus tub Ej hab tug kuj tau lus tham qha rau saum huab cua ces yeej has hlo tas ob tug yeej saib zoo lawm hab no los mas yom, raws li qhov ob tug xav ob tug muab tham ca ntawd na. Thaum ob tug nce tsheb ntawd ces Ej yeej tuav rawv nws ob tug me nyuam ob sab tis hab no, ho tus Ej tus quas puj ntawd no ces mus tsav tsheb lawm. Ces thaum lub sij hawm uas nyab Ej twb tsav tsheb mus ntawd lawm no na yom, ces nws mam li has has tas kom tus nam saib tus me nyuam tsav nce tsheb tsoo no na yom, ces ua li cas ntshai tsis pum tus me nyuam li lawm lauj. Ces tog ncu zoo li ib ntsais muag xwb no na, raws li uas puab tham ntawd na, ces tsheb twb muab tus me nyuam tais tsis zoo lawm lauj na. Qhov nuav tag ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, luag tej laug ib txwm tshev yus, niaj hnub tsawm yus, niaj hnub qhuab qha yus has tas, has rau mej cov tub ua ntxhais ua tub ua nyab na, ua dab tsi los xyuam xim mas mam ua mas mam saib na no na. Ces peb ib co peb tsis nkag sab, yus nam yus txiv tshev yus ces yus pheej chim pheej chim tas luag tsis hlub yus luag tshev no na. Qhov luag has yus no luag tshev yus no luag vim luag ntshai rwg tsam zoo li nuav tag ib tsoom phooj ywg. Mas yog li ntawd peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, peb yuav tau xyuam xim na mog, peb cov uas muaj me tub me nyuam lawm, es peb yuav caij tsheb mus qhov twg los yuav tau saib zoo zoo, xyuam xim zoo zoo. Kuv yeej pum tau has tas peb feem coob mas yog thaum peb muaj qab muaj num maj maj lawm na, twb tsis hais peb tej me nyuam na, peb tsav tsheb mas ceev li ceev xwb na, tsis ncu ntshai dab tsi lawm, muaj maj dhau li lawm ces coj li tso ya mus lawm xwb na. Tab sis thaum peb mus ntawd yog tsis muaj ua pas ti hej li cas, tsis sib tsoo tsis sib nrau li cas ces zoo na. Tab sis lub sij hawm yus maj maj ntawd na, yog yus mus kawm ua pas ti hej lawm, ua tsheb sib tsoo sib nrau lawm na, thaum ntawd peb yuav ua li cas na? Poob nyaj los yus yog tus poob ne, raug plaub ntug los yus yog tus raug plaub ntug no. Mas nyob rau ntawm uas tij laug Kaus Loos tus tij laug tus ntxhais no mas kuv yeej tsis tau paub has tas puab muab tham li cas lawm. Tab sis noog raws li uas tij laug Kaus Loos tus tij laug ntawd tau lus tham ces nws yeej quaj quaj tu sab kawg nkaus li. Yeej vim yog tawm yus cov nam tub, hais ncaj qha tas li uas tij laug Kaus Loos has ntawd ces yus cov nam tub tsis tshua sib hlub pes tsawg no xav. Koj tsis tshua muab siab rau kuv pes tsawg, kuv tsis tshua muab siab rau koj pes tsawg no na yom. Raws li uas tij laug Kaus Loos tus tij laug nws tau has tawm ntawd, mas nws kuj tau has li ntawd. Mas kuj tsis paub has tas yog nam xyaa kawg lawm mas kuj pum qab has hab na, has tas tsis hlub los yeej hlub lawm hab yom. Tab sis vim tas Ej nam no mas nws yog tus nam sab lawm, tus nam uas xyaa Ej ntawd no ces nws tsis nyob lawm. Ces Ej ob tug nyob tug ib lub tsev lawm yom. Ces Ej txiv Ej tus nam sab ntawd mas nws nyob nws ib lub tsev lawm no na. Mej yeej pum hauv nws tshooj YouTube lawm yom. Ob lub tsev nyob sib sib ze li no ces nam txiv nyob nrag no, tub nyab nyob pem no lawm no na. Ces yeej hais lo tas koj noj koj kuv noj kuv lawm, koj nyob koj kuv nyob kuv lawm no na. Rau qhov tias tub nyab los me nyuam coob lawm, tus txiv los nws yuav nam sab lawm no ces nyias nyob nyias, ua nyias noj lawm no na yom. Mas yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv xav qhia rau peb haiv neeg Hmoob txhua leej txhua tus na mog, Peb ua dab tsi los peb yuav tau xyuam xim, tsis hais koj los yog kuv li os. Luag me nyuam los zoo li yus me nyuam, yus lub tsheb los zoo li luag lub tsheb, luag lub tsheb los zoo li yus lub tsheb no na. Yus yog kwv yog tij yog txiv tub lawm, es koj ua dab tsi los koj yuav tsum ntshai sab kuv, kuv ua dab tsi los kuv yuav tsum ntshai sab koj. Mas peb thiaj li sib hlub, lwm teb lwm chaw txawm tsis hais peb. Mas yog li ntawd ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom nam tsoom txiv txhua leej txhua tus, nyob rau qhov xov xwm uas kuv Loos tij laug tus ntxhais tau tso peb sawv daws tseg no, yog ib yam uas tsis txaus ntseeg kiag li. Tsis qhuav muaj tsis tau pes tsawg hnub no xwb txawm sim hnov tias tus ntxhais xiam lawm, twb tsis tau hnov tias muaj mob muaj nkeeg li cas li, nyob nyob es cia li tawm lug quaj has tas tus me nyuam xiam lawm. Kuv mam ua tub zoo mus nkaws nws noog no nws mam tham qhov paus rau qhov ntsis has tas yog nws tus tub Ej thiab tus nyab Ej ua tsheb luam xwb no na. Mas qhov no tsis pom qab tu sab li lawm, tsis pom qab ua li cas li lawm. Tsis yog ib tug qhua los yog mab yog suv es yuav pom qab xawb ib txuj cai rau nws. Yus me nyuam rov ua rau yus me nyuam xwb ces tsis yog txhob txwm yog cas pes lawm ces tsis pom qab tu sab li no na. Tsis pom qab yuav ua li cas li. Mas yog li ntawd kuj pab kuv Loos tij laug khuv xim kawg nkaus thiab tu sab kawg nkaus li. Yog li ntawd ib tsoom nam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, nyob rau nqe lus hnub no es kuv yuav muab coj los tham li no xwb yom. Yog li ntawd peb sib ntsib no xwb mas sib ntsib dua na. Nyob zoo os.